oooh non è meglio no, quello non è scoletta mai tanto questo non è scoletta e c'era giù passo la corda, vediamo vediamo chi riesce a fare un gioco e questo andai eeeh e le scarpe e ma ne fai oh, che cazzo di tu ma tu guarda che che cazzo eeeh